Эллэй эһэбит олохтообут үйэлээх үгэһин утумнаан, самаан сайын кэлиитэ, кэҕэ кыылбыт этиитэ, айылҕа тыллыытын бэлиэ күнүгэр саха омук төрүт үгэс оҥостон алгыстаах чэчири анньар, дьэрэкээн саламаны ыйыыр, чороонноох кымыһы айах тутан ыһыах ыһар. Быйылгы сыл Нам улууһугар саха норуотун уһулуччулаах уола, биллиилээх государственнай уонна политическай деятель Илья Егорович Винокуров төрөөбүтэ 125. СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха АССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, норуот ырыаһыта, олоҥхоһут Прокопий Прокопьевич Едрихинскай Бэдьээлэ төрөөбүтэ 120, Нам улууһугар үөрэҕири системата тэриллибитэ 150 сылларыгар анаммыт өрөспүүбүлүкэтээҕи аһаҕас куйаар ситиминэн ыытыллар Үрүҥ тунах ыһыаҕын көрөргүтүгэр ыҥырабыт.